Hola, pues yo quería preguntarle porque últimamente la verdad es que tengo muchísimos dolores de cabeza y bueno, mi marido me ha dicho que chirrío mucho los dientes por la noche. Entonces creo que podría estar bastante relacionado y quería que me dijera a ver qué solución le podíamos dar. Muchas gracias. Hola, antes de nada, muchas gracias por tu pregunta. En cuanto a los síntomas que presentas y que refieres, pues a falta de una exploración clínica, sí que podrían ser compatibles con un apretamiento nocturno. Es un hábito que hacemos de manera involuntaria por la noche mientras dormimos y si bien no tiene una solución que podamos aportar, sí que tenemos la manera de hacer que sea lo menos perjudicial posible. Esto suele ser poniendo una férula de descarga como esta para dormir, que lo que hace es evitar que desgastes los dientes mientras duermes debido a ese apretamiento y que además también evita los posibles efectos sobre la articulación que ese apretamiento podría conllevar a medio y largo plazo. Con ella se deberían quitar los dolores de cabeza y por supuesto pues tu pareja no debería escucharte absolutamente nada y podría dormir fenomenal. O sea que ya sabes, si quieres que te veamos, te vienes a la clínica, te echamos un vistazo, hacemos una exploración y si efectivamente tienes ese problema, realizaríamos la férula y se te tendría que pasar el problema.